Baca surah Yasin ko engka tau malasa, yarega tau madang, itu bisa menjadi obat penenang. Weddingngi napasau lasanna, yarega narekko meloni pale mate, weddingngi ritu mancaji penenang, malomo kasi lau nyawana. Ya, weddingngi pake marruqyah Yasin. Ya, biasa engka ubacangeng Yasin, silalona pura ubacangeng, tappa kasi leppu nyawana. Iyana maseleng, apa ko engka tau malasa naolli ka tauwe, nasengai loni pamate. Ternyata tidak semua yang dibacakan Yasin meninggal. Engka sahabatta, Ustaz Muammar. Engka tau naruqyah ko tanru tedong. Metta pura naruqyah, nakkutana magani ero tau malasae, makkeda keluargana, purani mabbene femeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, para pengurus masjid dan pegawai syara serta jamaah Masjid Nurul Huda Bulo Watang yang kami hormati, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, serta Badan Otonom Muslimat NU dan Fatayat NU yang sempat hadir, terkhusus gurutta selaku Rais Syuriah yang sempat hadir pada malam ini, yang kami muliakan. Alhamdulillah, tosukkuru maraja lao ri sese arajanna Fuang Allah Ta'ala, nasaba pammase nennia pappinyameng simatanami. Natopada engka muasi hadere ri lalenna onrong napabbarakkae, ri gau engkata pada purasi passilennerengngi seddi pakkasiwiang battoata. Pakkasiwiang parellutta sempajang mangaribi nasibawai berejama. Dan insya Allah, sambil kita menunggu masuknya waktu Isya dengan berjamaah pula. Dan malam ini, jamaah Masjid Nurul Huda Bulo Watang menjadi tuan rumah atas agenda pengurus Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap untuk berkumpul, diberi nama Lailatul Ijtima'. Yang mudah-mudahan, insya Allah, engkangenna hadiri ri masigitta ye, menyambung silaturahim, saling memotivasi dalam beragama, beribadah, terkhusus ingin memperkokoh, ya, pemahaman aswaja kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang diajarkan kepada kita, ulama kita, yang perlu kita lestarikan. Termasuk di dalamnya adalah membaca Yasin di malam Jumat. Itu adalah bagian tradisi yang perlu kita amalkan selalu. Ya, alhamdulillah, purani ibaca surah Yasin nangi. Yang mudah-mudahan tentu kita memohon kepada Allah pahala dari bacaan kita. Dan memang Yasin memiliki fadilah yang luar biasa untuk kita amalkan setiap waktu, bukan saja waktu Jumat. Salawat serta salam mari senantiasa kita kirimkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ditanya, ya, narekko itanaiki ibu-ibu e monri, tomatoakku yolo makkoranewe, wenni aga iye wennie? Wenni Juma. Tentu ku itanaiki maga taissengi. Ya, nulle pappebalinna nanae makkokkoe makkeda ya, tahu saja. Ya. Ternyata, iyaro to panritata riolo, narekko aruwenni esso Kammisi, itu diingatkan kepada penduduk kampung. Ya, yapparingerangiwi lao ri pabbanuae makkeda melosi wenni Juma. Ya, seperti ketika kami nyantri di pondok, di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, engka masigi kuro yonroi maka loppo yero ganranna. Ya, memang aju khusus, ya, kayu pilihan besar, dan itu, ya, makkenre pa tauwe mala accekkengeng nappa wedding itette iyaro ganrangnge. Itu kalau hari Kamis sore, engkani pegawai sarae simata ganrusu'i. Ya, tappa naisseng toniha pakkampongnge makkeda, "Oh, wenni Juma'i matu." Wenni Juma'i. Tentu ada juga jamaah, engka to tu matu pakkampong makkeda, "Iyaro nawisseng iya wenni Juma'i nasaba mabbaca Yasin tauwe ko masigie." Itu salah satu hikmahnya. Ya. Atau di daerah atau masjid lain, mabbarasanji tauwe ko wenni Juma'i. Paling tidak makkeda, "Oh, wenni Jumasi. Mabbaca Yasin tauwe ko masigie." Kenapa penting diingatkan ini malam Jumat? Ya, karena fadilahnya. Ya. Makanya Nabita sallallahu alaihi wasallam, ya, an Aus bin Aus radhiyallahu anhu qal, ya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna min afdali ayyamikum yaumal jumu'ah." Ya. Makkeda Nabitta, "Majeppunna esso malebbi'e ri pallawangemmu tu mennang, iyanaritu essona Juma'. Fa aktsiru alayya minas salati fi." Narimakkuannanaro pamegai lalowi ritu bacai salawa lao ri iyya. Ya, jadi napasakki Nabitta, esso malebbita idi umma sellengnge esso Juma', pamegai salawata lao ri Nabitta. Makkeda Nabitta, "Fa inna salatakum ma'rudatun alayya." Majeppunna salawa'mu tu mennang engkai mangolo lao ri iyya. Ya, menghadap kepada Nabi itu salawata. Hari Jumat dan malam Jumat. Qalu, "Wa kaifa tu'radu salatuna ya Rasulullah?" Pekko batena iyaro salawa'e surona Puang Allah Ta'ala mangolo lao ri idi. Wa qad aramta, sementara engkani buru sibawa tanae. Qalu, makkeda Nabitta, "Innallaha harrama 'alal ardi ajsadal anbiya." Majeppunna Puang Allah Ta'ala naharangengngi tanae untuk buru'i yarega manrei watakkalena nabi-nabi. Subhanallah. Jadi, iyaro ko massalawa'ki, seperti kita berkomunikasi dengan Nabi. Nabali Nabitta. Nabali Nabitta. Ya, jadi mari kita senantiasa bersalawat. Ada macam-macam salawat. Paling simpelnya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lengkapnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Atau kita jadikan sebagai lirik lagu. Termasuk salawat ini adalah salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi kita punya banyak pilihan salawat, ada yang pakai nada, ada yang dengan khusyuk tanpa didengarkan orang kita, "Allahumma shalli ala Muhammad." Itulah tanda cinta kita kepada Nabi. Nah. Kemudian, iyaro anggotae koro sengka biasa, mage namatinulu ladde narekko melo yennu Juma natette ganrangnge, apa naparingerangi masyaraka'e makkada, iyatu ko esso Jumai, mappenre pattola bala tauwe, alena nattarimai ko babanna masigie. Alena bacai, engka pajjama-jama'na, idi santrie itajeng toi apa maderri to engka kalukunna nabawa. Engka to maderri laona, engka to sibawa gollana. Jaji ero santrie marioi nasaba weddingngi genne'ni pake mabbubu. Itu kebahagiaan kita sebagai santri. Dan memang pattola bala itu, iyaro passidakata ko esso Jumai, itu betul-betul, makkeda Nabitta ri tujunna lasae, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Uraiwi lasammu nasaba passidakka. Ya, jadi assidakkaki. Akko engka to malasa nametau overdosis, akko mega ladde pabburana nainung, ko massidakkaki, degaga yaseng overdosis. Apa engka to tau massidakka 1.000 per hari. Ya, metau i maega. Aja ta metau maega, de to gaga overdosis nako massidakka. Jadi ko meloki mabbura, namo maega dosisna narekko passidakka mua, abburaki, assidakkaki. Kemudian, Yasin di malam Jumat itu sebenarnya setiap waktu kita disunnahkan membaca Yasin. Iya. Naiyakia mappammula anre gurutta riolo, nangka memanna Yasin ibaca ko wenni Juma'i. Kenapa? Nasaba Yasin engka pallebbireng napunnai iyaro surae. Kemudian kita mengetahui bahwa malam Jumat adalah, atau hari Jumat adalah hari yang afdal, yang mulia, makarama, malebbi. Jadi, mengambil sikap untuk memilih surah Yasin di malam Jumat adalah mentradisikan apa yang baik diamalkan di waktu yang baik. Ye. Dena makkada wenni Jumapi na ibaca Yasin, tapi setiap waktu, tapi memilih waktu yang tepat untuk membaca surah yang mulia. Ya, di waktu yang mulia. Pada matoi narekko ibu-ibu e melo melli passero. Sambarang waktu weddikki melli passero, pattapi, pannasu. Tapi engka wettu ero ko 10 Muharram, iye, natajeng metto wettu untuk melli passero, pattapi, dengan niat melo nasero dalle'na. Itu doa yang disebut dengan sennu-sennureng. Doa dengan perbuatan. Ya, alhamdulillah, naulle kapang 10 ni taung melli passero, nasero ni dalle'na, bulan Muharram yang akan datang, tania na passero nelli, Pajero ni. Ya, mabbarakka ni, mabbarakka ni. Ya, jadi Yasin ini menjadi syafaat nanti di hari kemudian kalau kita senantiasa baca. Tapi memilih di malam Jumat itu adalah mentradisikan apa yang baik di waktu yang baik. Jadi, tabbacai. Iya, narekko iyaro melo ibati-bati makkedai bid'ah, jolo. Iyaro ganrangnge fungsinya mengingatkan, minimal mengingatkan makkeda wenni Juma'i baja. Kalau dipukul hari Kamis sore, mengingatkan hari Jumat besok. Kalau beduk itu atau Yasin mengingatkan hari Jumat besok, kalau itu menjadi bid'ah, berarti iyaro HP ko engka alarmna aja tapake. Ya, karena alarm itu fungsinya mengingatkan. Ya. Jadi beduk mengingatkan waktu sholat, mengingatkan besok hari Jumat. Kalau itu dibid'ahkan, maka apa bedanya dengan alarm yang kita miliki? Narekko iyaro melo yala ukurang, na dena to melo baca Yasin apa engka makkeda bid'ah. Ya, jadi kita harus memikirkan itu. Ya, memang kalau kita mau rubah hukumnya, makkeda wajib ibaca Yasin ko wenni Juma, itu sudah merubah agama. Nasaba memang sunnah ibaca di kapan saja, kemudian kita memilih malam Jumat. Ya, kemudian Yasin itu, ya, dalam riwayat Ahmad, Abu Daud, An-Nasai, Ibnu Majah, Ibnu Hibban, kemudian an Muakkil bin Yasar, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta ri tujunna Yasin, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Bacangengngi surah Yasin ri tau matemu. Nah, itu bagus. Ya, ko ibaca surah Yasin, ko engka tau malasa, yarega tau madang, itu bisa menjadi obat penenang. Weddingngi napasau lasanna, yarega narekko meloni pale mate, weddingngi ritu mancaji penenang, malomo kasi lau nyawana. Ya, weddingngi ipake marruqyah Yasin. Ya, biasa engka ubacangeng Yasin, silalona pura ubacangeng, tappa kasi leppu nyawana. Iyana maseleng. Apa ko engka tau malasa naolli ka tauwe, naseng iloni pamate. Ternyata tidak semua yang dibacakan Yasin meninggal. Engka sahabatta, Ustaz Muammar. Engka tau naruqyah ko tanru tedong. Metta pura naruqyah, nakkutana, "Magani ero tau malasae?" Makkedai keluargana, "Purani mabbene pemeng." Malampe umuru'na. Berarti Yasin itu, ya, wedding ipake mancaji senur-senur, na wedding mabbene tau. Subhanallah. Kemudian dalam lafaz Imam Ahmad, dalam lafaz Imam Ahmad terkait dengan Yasin ini, makkeda Yasin qalbul Quran. Iyaro Yasin, iya, atinna ya Akorangnge. Iya, atinna Akorang. "La yaqra'uha rajulun yuridullaha wad daral akhirah illa ghufira lahu." Rawahu Abu Daud. Degaga seddi orane baca surah Yasin, nasaba akkatta napurennu riona Fuang Allah Ta'ala, asalamakeng ri esso ri monri, sangadinna ritu riwale nasaba addampeng pole ri Fuang Allah Ta'ala. Iya, addampeng pole ri Fuang Allah Ta'ala. Jadi, abbacaki Yasin. Dan di dalam Yasin itu ada ayat yang biasa diulang-ulangi. Ada ayat yang biasa diulang-ulangi. Nabitta sendiri, engka nengka Nabitta, qama Nabi sallallahu alaihi wasallam, asbaha bi ayatin, engkai massempajang gangka ele, engka seddi ayat napakkuling-kuling. "In tu'adzibahum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Maka Nabitta iyaro ayat napakkuling-kulingnge ri sempajang wenninna. Jika Engkau, ya Allah, mengazab mereka, mereka adalah hamba-Mu. Tapi jika Engkau mengampuni mereka, maka Engkau, ya Allah, Maha Perkasa, lagi Maha Bijaksana. Bettuanna ada, nanennengi umma'na Nabitta, napakkuli-kuling iyaro yae, makkeda narekko tacallai Puang, atatta matotu iyaro. Begitu Nabi memperjuangkan kita umatnya untuk keselamatan kita dunia akhirat. De namelo Puang, Nabitta nacalla, icalla ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba, ya, berkasih sayang Nabi kepada kita sehingga dia mengulangi ayat itu, maka dia ata-ata tu Puang. Tapi kalau kita ampuni mereka, maka kita, ya Allah, Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Jadi, de namelo Nabitta itu icalla umma'na. Artinya, nello doangekki salama. Olehnya itu, ko nello doangenni Nabitta salama, na de tu melo terima kasih ko Nabitta senantiasa membaca salawat, ya, maka apa nilai kita riolona Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Ya, kemudian beberapa sahabat mengulang-ulang ayat, ya, termasuk Ibnu Mas'ud, "Wa qul rabbi zidni ilma," dia ulang-ulangi, baik dalam salat maupun di luar salat, dengan harapan dia mentadaburi Al-Quran dengan doanya, meminta ilmu. Ya, makkedai Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, kalau kita tidak bisa memahami ayat itu secara mendalam dengan hanya membaca satu kali, maka ulang-ulangi. Maka di dalam surah Yasin ada yang sering kita baca secara berulang-ulang, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Itu tidak apa-apa kita ulang-ulangi, baik dalam salat maupun di luar salat. Kalau ada ayat yang sesuai kebutuhan kita, tapakkuli-kuling, mancaji paddoangeng. Engka kallolo melo mabbene, tapakkuli-kuling. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Nah, iyaro nabaca Ustaz Alimudin. Alhamdulillah, selamat sudah. Saya kira ini Bapak Ibu, jadi malam Jumat dengan Yasin itu kita tradisikan. Memang perintahnya secara umum kapan saja, tapi kemuliaannya memilih mentradisikan amalan surah yang mulia dibaca di waktu yang mulia dengan memilih malam Jumat. Ya, mudah-mudahan kita istiqamah, ya, sambil di waktu lain kita tetap mengaji, membaca Yasin, dan memilih malam Jumat sebagai bentuk tradisi. Saya kira cukup dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.